皆さん、英語のソータです。And I'm Reilly. Hey Reilly, the topic we're going to talk about is about nicknames. So I'm curious about your nickname you had in the States. I didn't really have one. Most people called me Reilly, honestly. Oh, really? Yeah, occasionally if people were like kind of joking or something, they might call me Rai, but that wasn't common. Right. I had one friend who called me Rye Bread, you know, like the bread rye. But yeah, not really. Not really. So nobody called you Rai-chan. No, it's that's only just me. you. Yeah. So it's, our special nickname. Like everyone calls you Rai-chan as well. Yeah. はい。今回はですね、ニックネームがテーマになります。入学式とかね、新学期も始まっていきますので、ニックネームをどういうふうにアメリカではつけるのかっていうところをテーマにすると面白いかなと思いましたので、本題の方もそちらお楽しみいただければなと思います。その前にちょっとだけ僕からお知らせがあるんですが、約1ヶ月ほど前にインスタからお知らせはさせていただいてましたが、ただいま僕、ディズニーとコラボをさせていただいておりまして、また新しい英語の学習教材の作品を作っております。なかなかちょっとポッドキャストではお伝えできてませんでしたので、改めてご報告させてください。で、ちょうどお休みをね、半年ほど、いろいろな事情でいただいた時があったと思うんですけど、もうあの時もディズニーとのお仕事はずっと続いていて、約1年以上、2022年の頭からずっとやらせていただいてました。なので、復帰のタイミングの時は、そのお仕事のことをまだ言ってはいけない状況だったので、僕としてはなんか隠してるみたいな感じですごい言いたかったんですけど、お休みになった理由の一つとして、いろいろ本当にあったんですけど、行動に気をつけないといけなかった理由の一つに、やっぱりそのディズニーとのお仕事もあって、配信する内容にね、気をつけないといけないこともあったんですよね。でも今、ようやくこうやって皆さんに言えて、世の中の状況もすごく良くなってきたので、ちょっともう自由に SNS もね、載せさせていただいて楽しませていただきながら作っております。なので、今ディズニーとのそのコラボの様子をインスタグラム英語のソータのインスタストーリーなどから載せていますので、近々東京のディズニー本社にも遊びに行く予定なので、いろいろ情報を載せていこうと思ってますので、ぜひご覧ください。やっと言えて安心しました。By the way, do you like Disney, Reilly? You can say no, but yeah, actually not so much nowadays. Of course, when I was a kid, I watched all the movies, but nowadays I'm not so interested. Yeah, because adults don't watch Disney movies in the States, I heard. Yeah, not really. Some, actually, my sister, she's 26, and she watches a lot of Disney stuff, and I think she was like, maybe this week, I think she was in Disneyland, I guess. Wow. No, Disney World, probably. Yeah, I'm planning to talk about it, like Disneyland versus Disney World at some point with you. Okay. Yeah, actually, my sister used to work at Disney World for a little bit. Yeah. Then that's going to be an amazing episode. So, Reilly, are you ready? Yep. ソータとReillyの台本なし英会話レッスン. This is episode 225. All right, what is the topic for episode 225, Reilly? It is nicknames. はい、今回のお題はニックネームです。こちらもかなり前にインスタグラム英語のソータの方にリクエストをいただいていましたので、そちらのコメントをまず読ませていただきます。いつも台本なし英会話レッスン楽しく拝聴しております。ありがとうございます。リクエストなのですが、アメリカのあだ名の文化について知りたいです。高校の先生からホームステイ先のパパさんから言われた名前を本名だと思っていたけど、しばらく経ってからあだ名だと知り、驚いたという話を聞いたことがあり、あだ名、名前を短く呼ぶ文化に興味が湧きました。日本とのあだ名の違いも気になります。とのことです。ちょっと日本語の解釈僕間違ってたら申し訳ないんですが、こ
高校の先生から。So maybe she is a high school student and then she was staying in the States or somewhere. And then at the time she had a host father and she thought, that name she knew was his real name, but actually it wasn't, and it was his nickname. So after maybe she came back to Japan, she noticed that it was not his real name because her Japanese teacher told her about that or something, maybe. Yeah. So she wants to know the difference of how to call or make nicknames between America and Japan. Sure. Okay. So maybe she was confused about the name because she was not really sure about the nickname, and then she felt like it was a real name. So can you guess why this happened? Yeah, I mean, I guess like some people go by their nicknames like all the time. And it's not just friends, but like even, of course, family, but maybe even like at work, depending on, I guess, I would say most workplaces, like people call each other by their first name. So if the thing people usually call you is your nickname, then even at work, yeah, you would go by your nickname. And so like some nicknames are like not informal in America, like, so yeah, like there are a lot of names, kind of common names that have like standard short forms. I guess they're kind of nicknames, but really they're just like a short version of the regular name. So like my dad, right? Sorry, go ahead. My dad's name is Michael, and so his nickname, not nickname, but everyone calls him Mike, short for Michael, right? So what you mean is, a certain name always has a certain kind of shortened version of name. So it sounds like the person's real name all the time. Yeah, exactly. I got it. なるほど。まず、僕がね、このコメント読ませていただいたときに、ずっと本名だと思っていた名前が実はニックネームだったっていう、これがなんでこういう状況になったのかなっていうのを、ライリー視点からどう見てるのかを聞きたくて、なんでこんな風になったと思うっていうのを聞いてました。で、今結論から言うと、アメリカでは結構もうずっとニックネームで呼ばれる人っていうのがいらっしゃるみたいで、その理由が今最後に言っていた、もうこの名前といえばもうこう呼ぶみたいな、マイケルはマイクと呼ぶみたいなのがもう大体決まっていて、もうそれが職場であろうとどこであろうと、もう大体その名前の人はずっとこう呼ばれるっていうパターンがあるみたいですね。なので日本ではニックネームであんまり職場で呼ぶこととかも、状況によりますけど、基本ね、誰々さんって名字で言ったりとかするのに対して、ちょっとここがまずアメリカでは違うのかなって思いました。And the word was informal. Can you type it? Informal. Yeah, informal. Why did you say this word? なんでこれ言ってたっけ? Informal. Yeah, because I guess usually you would think of a nickname as something like your friends call you, maybe your family. So it's kind of informal. But in America, at least these kind of short form nicknames are common, even at work or school or anywhere, basically. Oh, so that's fine to call each other with nicknames. Yeah. っていうことね。そっかそっか。日本ではやっぱりニックネームを使うっていうことはインフォーマル。この反対がフォーマルなので、フォーマルっていうのは硬い、しっかりしてる。その反対にインがついてるので、砕けたっていう感じなので、ライリーが言いたかったのが、日本だとニックネームを使う環境っていうのはインフォーマルな環境なので、ちゃんとした場所、つまり仕事とかではニックネームを使わない方が理想的
って考えるのに対して、アメリカでは別にニックネームで呼ぶこと自体がインフォーマルと捉えられないので、あるいはこうタブーみたいな風には捉えられないので、職場だったりそういうかっちりした場所でもニックネームで呼び合うことがあるっていうことですね。Yeah, so this is the first difference. Like in Japan, calling someone's with nicknames is considered as informal things. That's why we cannot do this at work or something. But in the States, it's not that informal. So anybody can do this anywhere. Right. That's what you meant, right? Yeah, of course, I guess there are some like informal nicknames too. But for the most part, the most common nicknames are just short forms of common names. Like rye bread. Yeah. That's an informal one, right? Yeah. それ面白かったから絶対後で僕聞きたいと思ってるんですけど、皆さんライ麦パンとかライ麦のパンってあるじゃないですか。rye bread っていうのはことですからね。さっきオープニングトークで、アメリカではライちゃんなんて呼ばれてたのっていう質問に対して、だいたいライリーって呼ばれるけど、ライライとか、あとはライ麦パンとかって、すごい名前つけようなと思ったんですけど、言っていたと。なので、やっぱり中にはインフォーマルと捉えられちゃうニックネームもあるので、その例として今、ライ麦パンみたいな、こういうのはやっぱりダメだけど、大体のそういう省略された漢字の名前っていうものは別にインフォーマルで悪いこととは捉えられないので、アメリカでも使うっていうことですね。So, for example, in what situations or in what occasions can people not use nicknames? For example, like from co-work, to our boss or at interviews, or can you come up with any situations? I think, even in those situations, it's not bad to use like a name like Mike. There would be almost no bad situation when you could not use Mike. But I guess, if you're writing your name on some kind of like official document, like a government thing or a bank thing or something like that, then you have to write your name as it appears on your passport or birth certificate or whatever. And most of the time it's fine to use the names. Pretty much always, I would say. なるほど。なので、先にニックネームの付け方に入る前にね、どういう時にニックネームを使ったり、使わなかったりするのかっていうのを押さえておいた方がいいかなと思って、今この話をしてたんですけど、じゃあどういう場面だとニックネーム使っちゃダメなのっていうのを聞いたんですけど、基本どこでも OK みたいですね。今、most of the time、これも打っておいてもらいましょうかね。これすごい便利な表現なので僕もよく使いますが、大抵の場合、大抵のところでは、大抵の時間は most of the time, it's fine 使っていいと。なので、インタビューとか、つまり面接とかに行っても、はいマイクみたいな感じで面接が始まることもあるみたいですね。ただ、official document って言ってましたかね。これも打っておいてもらおうかなと思うんですけど、例えば passport とか、bank account のね、バンクスタッフとかってライリーは言ってくれてましたけど、銀行口座作るときのものとか、あとは birth certificate you said. Yeah. それもタイプしておいてもらいましょうかね。certificate っていうのは証明書ですね。何かの資格とかで表すときもありますけど、大体証明書で使われますけれども、こういうオフィシャルなものはやっぱりちゃんと、正式名称でニックネームは使わないっていうことでしたね。じゃあ、大体はもう使ってもいいっていうことなので、ここからちょっと聞いていきたいんですけど、So let's get into the main part of today's episode. We want to know how you guys, call each other with nicknames. So, is there any rule of making the person's nickname? Yeah, I guess there are rules, but, well, I don't know if you can call it a rule. Basically, the most common names, I don't know, maybe the most common, like 100 names or something, have short
versions, short forms. Mm-hmm. And there's, depending on the name, there's, one or two or maybe up to like 5 or 6 kind of short forms for that name. Oh, sorry, up to 5 what? One more time. Yeah, please. up to 5 versions, short forms. Mm-hmm. For one person. For one name. Usually a person will go by only one. Mm-hmm. But yeah, there are like 5 or 6 possible short forms. Mm-hmm. Like, I guess it's because like, I don't know, maybe a long time ago, there weren't so many first names. Mm-hmm. So there might be like 10 people in your town that are called John. Mm-hmm. So they needed to make other versions of John so that, they would have different names. Mm. In this case, John is a shortened version of name. Actually, that's true. Yeah. John is short for Jonathan. Oh, really? Yeah. Jonathan. Yeah. Is John. Yeah. I think some people are just called John, like their birth certificate just says John, but the full one is Jonathan. Wow. Then Jonathan's shortened version of name, and one of them is John. Right. And what about the other one? There's John, Johnny. Yeah. Jack. 変わりすぎ. It's so different. Yeah. Jack is really weird. Yeah. Usually Jack, those people are Jonathan. Yeah, I think usually. Like, the president, John Kennedy, Mm-hmm. people call him Jack Kennedy too. Because his real name is Jonathan. Yeah, Jonathan or John, I'm not sure, but yeah. Huh? But in the case of John, can we change the name to Jack? Yes. Oh, okay. Then Jonathan can be called John, Jack, and also John can be also called Jack. Yeah. That's so confusing, though. That's a confusing one. Yeah, because that one's strange. I'm not really sure, but yeah, there's some people are, I think, on their birth certificate, it says John. Some people, it's Jonathan. So maybe that's a weird example. Most of the names are not like that. Then what about the other examples of Jonathan's nickname? I think those are the only 3. I think it's just John, Johnny, and Jack. Okay, I'll summarize. 一旦ちょっとここまで訳したいなと思うんですけれども、なんかもう衝撃でした。I was so surprised. I got goosebumps. 鳥肌立ったわ。ほんまに、なんか、みたいな驚きでちょっとなんか今、サブイボみたいなのが立ってるんですけど、まずどうやってニックネームを作るのかっていう。まず、よくあるのは short form って言ってましたけど、短いフォーム、形、あるいは short version っても言ってくれてましたけれども、これもタイピングしてくれてると思います。で、大体その一つの名前に対して、こう短くした短縮版のニックネームで、大体多くて5個ぐらいあると。up to 5って言ってましたね。これも打っておいてもらいますが、up to 数字で最大何個とか最大この数字みたいな意味になりますね。あそこまたちょっと聞き直してみてくださいね。僕がちょうど、最大5個何があるって聞き直してたあそこですね。で、その例が、例えば、ジョンっていう名前の人は、大体ジョナサンらしくて、もうこれが衝撃でした。今まで出会ってきたジョナサンだったのっていう。で、じゃあ他の5個あるってことは、他のニックネームは何っていう。ってなった時に、ジャックもジョナサンなんみたいな。これもびっくりしたんですけど、今まで出会ってきたジャックは、ジャックじゃなかったんだっていう。で、もう一個がジョニーっていう。でも、この今、つまり、ジョナサンは最大3つぐらいあって、ジョニー、ジャック、ジョンっていうこの3つがあると。で、もともとジャッ
クっていう名前の人もいる。あるいはジョンっていう名前の人もいる。Oh, right? Like a Jack, John. Yep. They have, these names as well. Yeah. I think there might even be people whose birth certificate just says Jack. So it's a weird example, but yeah. Even though the name is Jonathan. Yeah, the like original name, I guess. Yeah. So sometimes they shorten that name. So we have no idea. Yeah. Sometimes you have to ask people like, "Oh, my name's Jack," and you go, "Oh, is that short for Jonathan?" No, just Jack. Sometimes. But that's acceptable for, those certificates stuff. Yeah, if that's what their mom or dad named them, then yeah. そっか。Oh, I mean, like, even though it's Jonathan, they can name. No, if their name is Jonathan on their birth certificate, then it's like, that's what they have to write. But sometimes people are actually named, like their birth certificate says Jack or John. なるほどね。ややこしいな。そう、だから、言ったら、birth certificate、出生証明書に書いてあるものは本当にフルネームだけれども、今ここの会話は、例えばなんかちょっとどっかの申請書、例えば病院のなんか申請書とかみたいな感じだったら、名前を別に略して言う人もいるので、例えば、ジャック、ジョンって書いている人でも、本当は出生証明書を見たらジョナサンっていう人もいると。でも、もう普段からずっとジャック・ジョンを使ってるから、もうそれで突き通してる人もいると。なので、たまにそういう区役所とかそういうところで、このジャックとかこのジョンは、ジョナサンの略の名前とか、本当にもうジャック・ジョンなのとかって確認するときもあるらしいです。つまり、ジョナサンはジョニー・ジャック・ジョンがあり、ジョン・ジャックっていうこれだけの名前の人ももちろんいるけれども、大体ジョナサンと。あと面白かったのが、ジョンっていう人もジャックって呼ばれると。John can be also called Jack, right? Nickname. Yes. もうこれがもう衝撃すぎたんですけど、つまりどれがほんまの名前か分からへんって感じですね。So we have no idea, what the real name is. Right, yeah. Jonathan. 面白い。very interesting. めちゃくちゃ面白かった。なので、ジョン・ケネディも本当は Jonathan Kennedy or Jack. I need to look that up. But I don't know if his real name was Jonathan, but he was called Jack as well. なるほど。なので、I think his real name was John, not Jonathan, but people called him Jack. Jack. なるほど。ジョン・ F ・ケネディは、ジョンだったけれども、ジャックって呼んでたと。つまり、ジョンっていう名前の人はジャックにもなれる。ジャックもジョンになれるの？ Jack can be also called John. I don't think so. それはないんや。なんで、そっか。面白いな。Okay, then give me some other examples, like different names. Different names, sure. Okay, so James can be Jim. Jim. Yeah, or Jimmy. Oh. Or maybe those are the only two for James, Jim or Jimmy. Jamie? Jamie might be a different name. I don't. Jamie. It could be a nickname, Jamie. And also, there are those real names as well, like Jim, Jimmy. Oh, Jimmy. I don't think so. I think maybe John is the only one that has like that. Oh, I mean, like, are there any people whose name is Jim? Real like name, I mean. On their birth certificate? Yeah. I don't think so. I mean, maybe there's one or two, but it's not common, not like John. So they are always nicknames. Jim, Jimmy, Jamie. Yeah, for James. なるほど。そうか、さっきのジャックとかジョンの場合だったらこの名前の人たちはいたけど、ジムとかジミーとかの場合はもうこれは絶対ニックネームで、ジェームズっていう名前だと。Jamie can be a name on the birth certificate. I think so, yeah.
ジェイミーは、こういう名前で存在できる。じゃあ、ジェイミー 's nickname is? I don't know. Maybe in not so much in America, but in the UK or Australia, they like in the US, maybe you notice we often add E, like Johnny, Jimmy. In other countries, like mostly Australia, but maybe UK too, they add O. So you might have like JMO or Jono or something like that. JMO. Yeah. So that's the nickname for Jamie. Could be, yeah. In the UK or Australia. Yeah, I think mostly Australia, maybe UK too. なるほど。ジェイミーはもう大体アメリカではジェイミーって呼ばれるみたいですけど、オーストラリアとかイギリスでは O をつけてニックネームにすることもあるらしいので、ジェイモーになると、面白いな。なんか初めてこう名前のことを改めて考えました。So yeah, like this, one of the examples of making nicknames is the shortened version of their names. Then, is there any other way to, make people's nicknames? Sure. Yeah. So another common one is with initials. So the first letter of two of somebody's names. Commonly, it's their first name and middle name. So, like, for example, someone whose name is, I don't know, Anthony John something. Like his first name is Anthony, middle name is John, whatever. He might go by AJ. AJ. Right. In this case, not like first name and last name. Yeah, in that case, not first name and last name. I think first name and last name happens too sometimes. I think first name and middle name is more common though. Yeah, like I had a friend whose first and middle name was Richard James, but no one ever called him Richard. Everyone called him RJ. In this case, Richard, don't you have any other shortened version of nicknames? A ton, yeah. Richard has a lot. Richard can be Rich, can be Richie. Richie. Can be Rick or Ricky. Yeah. Or also Dick is a nickname for Richard. Oh, Dick? Why? I don't know. Yeah, actually, my grandpa's name was Richard and he went by Dick. And I don't think people are called Dick anymore. Because now I think the bad word is I don't know, more common or something. But back in the day, whatever, 50 years ago or more, maybe Dick was, I don't know, not a common bad word or something. I'm not sure. But yeah, the nickname Dick was common. Also, another president, Richard Nixon. People called him Dick Nixon. Oh, it's a kind of bat. No, I don't think so. No, it's just yeah. It used to be fine. I thought like the president was criticized, but that was not. Yeah, well, his other nickname, his kind of bad nickname was Tricky Dick. Because anyway, that's history, but he did some like kind of bad things, did some, what do you call that? Like spying on other politicians. So he got a nickname Tricky Dick for that. But even then, I'm not sure if the dick part is an insult. Definitely the tricky is, but I don't know. Interesting. 面白いですね。Raijin, is it possible to type, those names we have been talking about so far? Like Johnny, Sure. Jack, John, James, Jimmy, Jamie, Anthony, John, things like that.
今回は僕絶対覚えられへんと思ったから、名前はメモしながらこれは聞いた方がいいなと思って、メモしてました。さすがにこれ全部覚えられへんと思ったんで。で、次の、ニックネームの付け方は、ファーストネームとミドルネームを取ると。で、この場合、ファーストネームとラストネームを取るんじゃなくて、大体ファーストネームとミドルネームを取るらしいですね。なので、アンソニー・ジョンっていうお友達がライリーいたらしいんですけど、AJ って呼んでいたと。ここら辺もインスタグラムの台本なし英会話レッスン専用のインスタアカウント、台本なし英会話ってインスタで調べてもらうと出てくるので、そこの画像の2枚目見てもらうと、この名前も全部リストアップ、ライちゃんが今してくれてると思うので、それも見てみてくださいね。あとは、Richard James っていうお友達も RJ って呼ばれていたと。で、僕が気になったのは、この場合、リチャードっていうのをショートバージョンで呼ぶ呼び名はないのって聞いたら、リチャードはいっぱいあるよと。Rich、Richie、あとは、Rick、Yeah, Rick. Ricky, you said? Yep. もう Y つけるの多いね。で、もう Yeah, 一個が、very common. そうやんな。うん。だから、そう、これもそうなんですよね。なので、短くするっていうところと、ファーストネーム、ミドルネーム取るっていうのと、Y をつけるみたいな。Andy みたいな。Andy is, what's the full name? Andrew. Andrew か。そうそう、Y をつけると。で、ごめんなさい。話戻しますが。で、リチャードはディックにもなるってちょっともうやばくねえかと思ったんですけど、昔はそう呼ばれてたと。back in the day って言ってましたね。これも打っておいてもらいましょうけど、日本語おかしいけど、打っておいてもらいましょう。back in the day。その当時は、こういう呼び方も OK だったと。でも最近はもう、ディックといえばもう、あれみたいな、こう、イメージがちょっとついちゃってきてるので、あんまりこれでは言わないけど、って言ってましたね。でも、大統領でリチャード・ニクソンだったかなっていう人は、ディック・ニクソンって呼ばれてたりもして、別にそれは、インサルトも打っておいてもらいましょうかね。こう、中傷とか批判の名前とかではなかったと。で、彼はちょっとスパイみたいなことをしてたので、Tricky Dick って呼ばれてた。そっちはどっちかっていうとちょっと悪い呼び名ではあったらしいですけど、必ずしもこのディックが悪いイメージを指すかっていうと、こういう場合でもそうじゃないと思うっていう。なので、いろんなこういう付け方がね、あるんだなと思いました。Any other way to make nicknames? Yeah, so not really a nickname, but like some people will just go by their middle name instead of their first name. So yeah, I don't know. Like my name is Reilly Christopher. So I could go by Christopher or Chris. But that's not so rare, so that's another way. Those are, I think, the main ways. There are, I guess, other, and also some people mostly go by their last name. That's kind of mostly only men do that. Will just be called by their last name instead of their first name. So, like my last name is Sullivan, and my dad and my grandpa both were called Sully, which is like short for Sullivan, right? Sully, かわいい。Yeah. So yeah, that kind of stuff is common. Getting like a completely new nickname not related to your name happens, but it's kind of rare. I was trying to think yesterday if I had any friends who had like just completely different nicknames, and I couldn't think of any. It's pretty rare. It used to be more common, I think. Like if you watch like a gangster movie, like Italian mafia movie, often they had like nicknames. Like there'd be like well, I forget what movie it was. Maybe Goodfellas. There's a guy, I think his name is Tommy Two Times. Tommy Two Times. Because he had a stutter, meaning like, you know, a stutter, right? When you talk, you like kind of say stuff like that, and you. So they called him Tommy Two Times because he always said things two times. So that Tommy Two Times. So that used to be more common. I think now it's pretty rare to give people nicknames like that. But
not, I guess it's America, but like in Spanish, that's still really common to give people a nickname based on like something they do or how they look or something like that. Like it's really weird, actually. In Spanish, even if you don't know somebody well, if they're like basically a stranger, to get their attention, you can yell at them by calling them how they look. So like if there's like a really skinny person, you can basically yell at them, "Hey, skinny." You'd be like, "Hey, flaco." Right? You can just yell at them and call them, "Hey, skinny guy," or "Hey, fat guy." You could just say that, and it's not really an insult. I think in that way in Japan too. Like, people make those nicknames using those information like how they look or what they like, or sometimes it's not really good, but in that way the Japanese way is kind of similar to the Spain's one. Spain, I think it happens in Spain, but this is more, I think, Mexican culture that I'm talking about. Then in this case, that's also one of the big differences between Japan and the States. You guys don't call someone, like that, skinny or things like that, how they look. Not anymore, I think it used to be more common, but nowadays, no. なるほど。なので、最後にもう一つが、ニックネームの呼び方として、ラストネームで呼んだりすると。まあ、基本的にファーストネーム、ラストネームがありますよね。ライリーの場合って、Reillyが first name, Reilly. Yes. Reilly Sullivan. Christopher is middle one. Yes. Reilly. なるほど。ライリー・クリストファー・サリバンってなった時に、ミドルネームでニックネームを呼んだりするときもあると。Chris とか Christopher。Chris, you said. Yep. あるいは、あんまないけど、ラストネームでサリバンのところでサリーって呼んだりすると、サリーってね、可愛いなと思うんですけど、ディズニーのモンスターズインクのサリーとかもね、Exactly, yeah, actually, yeah. あれもサリバンやったよね。Yep. なんとかサリバンやったもんね。そっか、ああいう感じで呼ぶんだなーって今思ったんですけど。で、大きな違いの一つは、日本もそうだと思うんですけど、人の見た目とか、その人が好きなもの、例えばポテチばっか食べてたら、なんかポテト野郎みたいな、例えばですけどね、そういう名前をつけたりするのって、アメリカでは昔はあったけど、今は全然ないらしくて。でも、スペインではそういうメキシコから来てる習慣として、そういう呼び方をしたりもするみたいですけど、基本的には、アメリカではしないってことですね。最後にさ、does everyone have middle names? I mean, middle name. Yeah, basically. Almost everyone. そっか。In America. In the UK, Australia, it's still probably most people, but I think in the UK and Australia, not everyone. But in America, Canada, I think pretty much everyone. なので、ミドルネームはみんなあるのかっていう質問に対して、基本アメリカではみんなあるみたいですね。But in the UK, not everyone, you said. Yeah. Like I have a friend from the UK who doesn't have a middle name, so I think it might be more common there. イギリスではミドルネームがないこともあったり、あるいはそういう方が多かったりするみたいなので、面白いですね。So, when do you use your middle name? Yeah, I basically never do, but I guess on official documents, I probably have to. I guess very official stuff, but for me, I rarely use it in other situations. Actually, yeah, I want to bring that up. In Japan, having a middle name can be really annoying. Like because it confuses people about like what my first name is and what my last name is. So like, when I write on a paper, I'm supposed to write my last name first, right? Sullivan, and then my first name next. So Sullivan Reilly, and then I write my middle name.
Yeah. So when people see that, they think my name is Sullivan Christopher, or they think my name is Christopher Sullivan. So if I'm at somewhere like at the city hall or something, I'm waiting for them and they call my name, it's, very common for them to say like, oh, Christopher sama or something like that. At first, when I first came here, I didn't even like recognize it. I didn't, because nobody ever calls me by my middle name, so I don't think about it, but now I'm used to it. Yeah, they switch, like a first name and last name in Japan. And also you put middle name. But where do you put your real name, middle name on the paper? It comes last. That's what I was told to do, that it's supposed to be your last name first, and then your given name, I guess your first name second, and then your middle name last. So for me, it would be Sullivan, Reilly, Christopher. And they call you Christopher. Why? Yeah. 面白いな。Yeah. I guess they assume that I did it wrong or something. They assume that I did it the American way. So they call me, it's so weird. I don't know. なるほどね。そっかそっか。Yeah, maybe Japanese staff also guessed you switched. Yeah. Or you didn't switch. But you actually switched. そっか、なるほど、わかったわかった。僕は理解した。なので最後、これで締めくくりたいんですけど、ミドルネームはね、基本いつ使うのって聞いたときに、基本使わないと。なのでもう、特にミドルネームがあることが日本で住んでたら特に邪魔だと。なぜかというと、ライリーは、ライリー・クリストファー・サリバンっていう順番がアメリカでの順番じゃないですか。でも日本になると、姓名ひっくり返るので、こう書類に書くときに、サリバン・ライリーって書いてから、ミドルネームは一番後ろに書くべきだよってなんかアメリカの間では言われてるみたいで、日本ではね。なので、クリストファーって書いたらいつもクリストファーさんって呼ばれるらしくて。で、それがなんでやろうって思ったときに、多分、ライリーはちゃんとそこを配慮してひっくり返して書いてるんだけれども、日本の人はおそらく、このアメリカ人はひっくり返して姓名ひっくり返して書いてないだろうなって逆の逆を言ってしまって、結局なんかどれが、名前かわかんなくなっちゃって、一番最後の後ろにあるこれが、いわば、ラストネーム、日本語で言う姓の方だと思ってクリストファーさんって呼ぶんだろうっていうお話だったんですけど、なんか今日はこういうね、名前がテーマであんまりね、名前のことでもう当たり前でこう浸透しちゃってるがゆえに話すことってなかったりすると思うので、今回のエピソードが皆さんの何か気づきだったり、面白さにつながってると、発見のね、面白さにつながってると嬉しいなと思います。では、今日のエピソードはいかがでしたでしょうか？はい。いかがでしたか、クリストファーさん。Yeah, it was good. I liked it. ね、面白かったね。It was so fun. But, it was a bit sad I couldn't, introduce some Japanese ways. Oh, yeah. I went too long on American ways. Oh, but it's okay. Because in Japan, that's really simple. Like, how they look or... ライちゃん、なんとかちゃんとか多いね。ライちゃんとか、なんとかピーとか、こう、なんとかポはないか、なんとか、いっぱいある。like the example of J も O. Right. In Japan, we have many ways. なんとかピ、なんとかちゃん、なんとかたん。Yeah. Okay, then, ライちゃんか、ライピか、ライタン、どれがいい？ Which do you like? I like Chan the best. ちゃん？ I think I like Chan, yeah. OK。じゃあ、ライちゃんでやっぱり呼びましょう。なので皆さんもこれからもライリーのことは、クリストファーとも呼ばず、ライタンともライともライ麦パンとも呼ばず、ライちゃんと呼んであげてください。では、僕は英語のソータっていう名前で、インスタグラム、ツイッター、YouTube 全部出てくると思います。ライちゃんはライ麦パンです。調べても出てこないので、ライリー・サリバンで調べてください。では、また次回のエピソードでお会いしましょう。バイ。